Trí dó híon náid be te bhríon seoid léamh na nuachta as Meiriceá don éon lá mí bheithh 2016. Bhainnean mór fictiúr chlúdaí a New York Times in jobh leis an gogaíocht san Iarraach sa chás seo pictiúr de ghona airtrilige atá agus gunadóir á Scéalta. Tá sé á Scéalta le gamal le Scéalta níos nach eisteach níos nach rá síomhanna is dócha. Ach tá mé dtíanana checkáil ar eagla na heagla. Síomh b'né tá sé á Scéalta le síomhanna de chuid an Stáit Islamaí neic bhFalluja. Tá riant síomhialtach tar éis tithe ón chathair ach tá na scóra míle fósán agus tá imní an go bhfuil Tubaiste tí tite amach agus go mbeidh annach an ceart an, go mbeidh mapal an ceart an sa chathair sin muna neamfa rud waithe leis a gcathair. Gamal éisciil tá mé ag duna checkáil ar rud a rís. Tá mé gairí leis ciúil I Meáin. Teacht an solis ar sagam. Cibé tá rá scéal in jobh faoi Donald Trump. Is léir henne féin go bhfuil a New York Times ag brú Clinton chun tosaí agus ag léirú Donald Trump mar púca. If I can sinna checkad ar is. Dóilm go bheice mé seo nó beidir sa bhuc chlór eile. No. Ne, cibé. Tá duine dar benam Ronald Schnackenberg tar éis teistíocht a thuairt, fianna seo thuairt, gur níomhaí allscoil Trump, creid an ácreid bhí lehéad an gur gníomhaí an allscoil seo go Neamhscrupallach. Áidithe gur chreach sé ar handaine agus go chaith sé tamil fada teacht I ddír ar handaine. Idir a dálín deir dlíadóirí an iarthóide gur tar an gíú mís éadúint ar na líomhaintí seo agus go bhfuil droch heist ar an úsar Schnackenberg. Seans mór má go bhfuil má d'oibre sé don allscoil ach cibé fácimíonn scéal mar atá agus leanna mé rai. Gheall Donald Trump riant 16 níohin riant $1 milliún de iarrthaidiúirí. Ach níor tháinig tá as
go dtí gur thosaí na Meáin ag chur brú Trump an tairge de thuispeint. In áit an tairge de chur fáil, díble sé na Meáin út, Harcusne sé iad go donna, daithe sé iad. Agus sin is dócha chur chuige Trump in áit gníomh a dhéanamh ansín sé, rud nach bhfuil go maith. Tá clár oibre haiséicean ag a New York Times, agus a glár oibre tá tacaíocht de Cumhacht Admhach. Agus tuairiscíonn siad anseo go bhfuil stáisiún núicléacha ag fáil cóghúilethe nua I ré nuair seo na timpeallachta. Agus tá ag tuairt le fios gur rudaí ríthábhachtacha iad sa troid in astúchan nó astaíochta. Tá sé in hiorthúthail is Strawberry Fields, Central Park, New York. Is áit an gróchúil Strawberry Fields don cheoltóir ráide. Bhí an áit lán le tursúirí, tá gír a couple $1 a thuairt the leagan maid the Strawberry Fields Forever, Imagine, In My Life, stuff mar sin. Ach tá méid sin airgid le tiilehán go bhfuil treidig briseamach I measc na geoltóirí. nó go raibh go dtí gur nearn ó rionnteach ó idir bheartaíocht. Agus is cosúil bhfuil siocháin a réimeán. Hurrá. Tuairisc deas faoi bhean ar bheanam Dinah Sykes I Kansas agus í man canvasála do Hanad an Stáit. Tá imní sé faoin na Scéalta agus go háirithe tá imní ire I dtíobhann méid rinne Sam Brownback den chóras idirchais sa Stáit sin. Agus tá sí ag géirí, tá sí ag seasamh chlár oibre a bhaineann le Scéalta agus corchan cinn Scéalta den chuid is smó. Madri, san Airfort. Úsáidtar smúrhádri go minic san Airfort chun ábhar pléascach I Magaiste aimsiú. Ach is cosúil go bhfuil an job a gaiir níos deacra do smúrhádri. Níl tá le ráthacham faoi sin. Ó jou, bhí mé gira focail eile a lorug gamaleiscin mar sin second. Seans mór má nach bhfuil sé an básmhaireacht, mortlaíocht, rát a báis, básmhaireacht. Tú ci mé básmhaireacht. Ceann nuair sé éadam. Básmhaireacht. Nes, gamaleiscin. Racha mé arás níos go dtíon tafadú. Tá an rát a básmhaireachta I Meiriceá ag gáardú nó dáirde sé an noraí
den chéad uair in dhéan líama tar seo ag chorimní ar na dochtúirí. Níl is agam ó cabhfuil Roman Polanski, híl mé go raibh sé san Elvis, ach bhéidir go bhfuil sé sa follainn, mar tá an follainn is rééis rá go nabheoch siad iireacht Roman Polanski seachada go dtí na Stáit Aontaithe mar gheall cheantú i gcuir gnéis a tugadh ina lé sna seachtóidí. Tá Polanski ochtú dóinis níl is agam cén sort fearra agus ach caiim ar bhfuil sais cóhá agam dúnú tá dímar a leid faoi. Tá agam bín daoine caint faoi nar cheart trúbhethe agat do hendaine a rinne drochrodí agus í dóg. Ach tá agamsa. YouTube agus bhí híos nó ar bhearla dleachta níl is agam céach focail is fearr. Smaile man dá rud focail úr nuad am is sé ríhíos nach bhac mé gidí gur lorg mé an focals na folklórí. Tá tionscail an cheoil ag rá bhfuil YouTube ró spiranlathe le ceoltóirí. Agus tá siad ag iarra dlí cópáirte olchóidú. Dear an ghuileann ceart acu, ní mór an airgid tarfáil ó YouTube. Fiú nuair a chuireann tú físeán sús a mleanaí na milliúnar. Bun chórastal Ilíoch chearta le héad Meáin, dear Eduardo Porter náir chearta le héad Meáin agus nuair a dhéanann tú Neamhscrúdú ar na moltaí dá le héad ní féidir leis an mola seasa. Islam agus an bhruiséal. Tá Muséum Ealaíne i gceantar sa bhruiséal tar éis oscailt. Ceantar a bhfuil cáil ar do antaiscí moslamacha seachas Ealaín. Dearan gur mór an béice ach ní éicem anam na háite sa cheann líne. Rita Dove an fille. Tá tiomsú bhFalluja fáilte aice ó 64 go 2004. Is agam worship as. Níl is agam cén fág a stoppach sé 2004 dá meach sí beag go fóil. Cibé clúdaíonn an leabhar nó an sré mhór síl agus tá léirmheas tíbhaistí nach maith mé ag bheanúir. Níos chuide airm dar bhenim Joseph M. Hunter leis leas anam Rambo, woohoo. Tá sé tar éis 50 bliana i brísún áil, tar éis scéim dúnmhar ar cís, ceannaí do dhúnmhar fór, agro, the second céir de bhí céirtar ó grímer. Sílim go nearna mé tagart na Golden State Warriors hena. Bhí deacrocht í mór acu bhí siad ag deireas ratha gan nach clifa bháin búte acu. Agus cosúil
gurhain siad an tre. Thug si da an anachin, a grúil, chuirhún do chonách ó sa góir, tá Spáinú an den vídóibh, agus céir runne siad chrid siad. Agus deir siad, ní agam céir an slát tús atá ar gúsáid, ach véitir go bhfuil an scéal seo tuairt le fios gur slát tús iad na Golden State Warriors do foirin cheart ó séasta bhnain na hanachna. Níl agam. Bí tuairiscítear faoi enchiladas. Crán Shasta Tex-Mex in Houston. Agus deirtar an seo go bhfuiltaí crán taca an bhíochláir 16 a dhéanamh de enchiladas i rinne 16. Agus idir an dádaíon dóla me fola deas freisin dealadh achastóra pinne rotha tárne eisiil. Cibé an gapan tosa go bhfuil enchiladas do dúiltathe deir an tuairisc seo nach féidir tú dóibh. Sílim se gur féidir liomsa. Ach tá daoine eile an a deir nach féidir. Ba sríad na scéalta móra, agus tásúla agam gur bhain sibh tainna bheastú, agus gur rólam sibh rud a cín teastú, guim lá má a ribh go léir, agus go dtíon chéadú riile go nóidí sibh. Sláán is.